Iti Masakbayan. Ti napalabas, agayatan ni Cirilo ken ni Veron. Nupay kasta, saan da kaya ti agdarasudos, no maipapan iti kalaysa. Tati kayat da, kat maamiris da pay anaimbag, tiriknada iti tunggal maysa. Tapno awan to ti pagbabawyan da, iti udina. Iti sabali abangir, simmarongkar ni George J. Rancho, ti sigud agayem ni Melvin. Inawis na daytoy amapanda iti bar, kat nabartak daytoy nga intulod ti gayem na. Tinulungan ni Jenny amapan iti siled, tapno banyusan na daytoy. Ita gagayem, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Ambisyon, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Ay! Melvin, inguyod nakmatan. Oh, Melvin, di nakarakupan. Mabiit na ang tabanyusan ka. Sana. Sikat di ka sa pulag. Melvin. Ikalaysa ka. Siyag ti makamukan ka. Melvin. Inukas ng tiarakop na kanyak. Kat naturukan. Oh, Melvin, sapay kumatapod no ti imbalikas mo ita. Nga ikalay sana. Saan ka nga ayatan, Jenny? Iso apasensyakan. Melvin. Apay, adda ka dinangag mo kanyak nga ayaten ka? Naibalikas ko ka di dayta? Nga uray itinaminsan laang? Pulos ajak imbalikas dayta ken ka. Ngamin, saan ka nga ayaten? Ngam no kayat mo latati agtalinaad dito'y rancho. Adda ken ka dayta? Ngam di mo mauray nga agayataken ka. Gaputa saan ka nga ayaten? Sa dino ti papanam? Agawid ako ni Jebalaymi. Naaklon kon nga awan patag ko ken ka. Ha? Nalabit asaan asika ti makaipay iti ambisyon ko iti biyag. Ngam sana balan. Lipatak langan day tang ambisyon ko. Sige. Agawid ka nga raw den. Itulod kan. Saan? Agurayak langan iti pagluganak iti kalsada. Ano sa kuntimag na aging ka iti highway. Sige nga rod. Sikat ti makaam mo. Wala na. Agbabawi ako ni tinaramid ko. Nalaos ti pa nagbabawi. Nangro na pa'y tamasikuga ko, nana. Ala, anya ngay nga road, nalpasan ti amin. Kat ti aramidem, ay wanam tasikugmao. Adda kami kanitatang mo at tumulong amang padakkel iti ipas ngay mo. Nanang, agbabawi ang iti kastaunay. Agbabawi ka, ngam nalpasan ti amin. Nukumata nagamiris ka ide. Saan kumakas ta tinapasamak kan ka ita? Kita manday talangam itan. Agraraman kan tumit ngamin a babae. Ita, dakkelan ta tiyan mo. Saan mo ama ilamang pay? Isong arot asaan akon arumrumor, tatang. Gapot ang mabay na. Dang nga kakit di No kumata nagsapol kayo ti panggadam kat nagtrabaho ka. Di adayo anapasamakin ka ti kasta. Tatang. Amom ka de. At tumukno sa dilangit ti guraken ka. No mabalin kat bulbuluan ka. Pampanunutik lang amin na masikog ka. Tatang. Mangibabain ka nga inanak. Sikan ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Mangibabain ka talaga. No kasta, binaybaya ma apimanaw ni Jenny? Apay ngay? Binaybaya ka pimanaw pare. Nasayat mat. Tapnusan ko na makitkita. Sayang.
Nagpintas ni Jenny. Pampanunutag pa na imbag ti amin, pare. Ha? Diyak kaya't ngagdenden na kami latan. Asaan kumat nga ayatan. Kahit agkasilid kayong tupay. Kasano adi mo ayayatan? Dahil tangarod kat, pare. Diyak kaya't amang namnama nga ibanag ko. Di mo pa ilakat ibanag mo. Diyak kaya't agbabawi iti udin na. Di kaya't ko. Dahil tayo talagang ayatak ti babae nga ikalaysak. Nana, nadamag mi nga adda ni Jenny. Umay mi kumasarong karan. Nadamag mi. Asaan ka no pa'y arum-rumor dito balayo? Anya ka diti napasamak kan kuana, Nana. Umay mi ikan iti prutas, Nana. Ala, mabitla ang taayabak. Ngamen, di nakayat ti rumwar iti siled na. Di nakayat ti makisarita iti mangsarong karkan kuana. Alan, anak ko, rumwar kan. Taadda di tasalas da Cirilo kan Veron. Ibagayong agawid dan nanang. Diyak kayat ti sumango iti uray asino. Amom ka de, nga agayan ayaten dagiti dua. Pinapabainam idi ni Cirilo. Ang ita, sinungbatan ni Veron, kat naragsak da adwa. Nanang. Linalais mo idi ni Cirilo. Ngam anya ita tinapasamak kan ka. Aklunak ang nagbidutak, nanang. Ala, rumwar kan diti silid mo. Umunaak, tainak ibaga ka na Veron kan Cirilo. Adi mo idakayat akasarita. Kahit anya laeng ti mapasamak kan no di ka mangan? Bayandak lang ang tatang. Mangan kayo latakin ni nanang. Mabisinan ka ano kasta? Nang runak at masikog ka. Mga anak tulatan no mabisinak, tatang. Ala, ingkan to iti kusina no mabisin ka. Tauray kasta tinagbanagam, mangan kamit tadi kakit agsakit. Wan, tatang. Mga anak to. Kita man talangam, kimutong kan Jenny. Naku na ni nanang mo at di ka kanumangmangan. Kasanong tisikog mo ngay? Kasla kayat kundi matay, darna. Ay, sana. Maditi kasta. Laglagi pom tisikog mo. Amom, no maipas ngay mo to tisikog mo, makariknakan to itiragsak. Dati anak mo, isunto ti agbalin alinglingay mo. Kasta unay ababawit, darna. Gapo iti ambisyon ko. Iswa kasti tinagbanaga. Ngam kayat kong tagbalbaliw. Saanan ang maulit ti mading ugali. Kita ang ngagpaysuan niya. Masapol nga adda pa kadidigraan ti may sa tao. Sakbay ang makamiris. Darna. Ala, nasaya at nagbalbaliw kan. Tapara matlaang iti masakbayam. Ti masakbayan nyo, iti ipas ngay munto. Kumustahan, Melvin? Nabayag adyak nagpasyar dito ayan mo. Liman sa abulan na. Naimbag ta sana kapimanaw. Di kamat ngamin nag-text. Sakmay nga imay ka. Napanak ngamin iti sentro. Kat nalipatak ti cellphone ko. Hindi kwan. Nalagip ko ti umay dito ayan mo. Imbag ta naranaan kang agpaiso. Oh, Kod, kumusta kan? Kastila ta At daya nagbaliwak. Playboy ka pa ilaang aging gaita? Grabe kamot, Brad. Amom, nakitak ti kastao na apanagliday ni Jenny. Saan pa yun amang mangan Saan pa arumrumwar iti balayda? Ngamin, mabain ka no. Tay sulat ti sarsarita ang dagiti kakaaruba. No apay mat ngamin akasta dagiti kakaaruba no daduma. Jay lakamal iti kaaruba dati makitkita da.
Di dakat kitaan ti biyag da. Tapasayaatin da kuma. Tapada matlaida marigrigat. Ay, mabay ni Jenny. Iso asaan arumrumar iji balay da. Agkulkulong latan. Kasta ka di? Tunggal sa rungkarak. Agsangsangit. Anagdakkel ka no ti panagbabawi na. No apay anagdarasudos kon ka. Simurot la ka no adagos kan ka. Idinto tamay saal daw kayo lang nga nagamam mo. Darna. Yam ti madipay ka no. Amas na saksakit arik naan na. Kat na in love nga min adagos kan ka. Siguro. No saan ka no na in love kan ka? Nalabit. At saan na amarik na ti sakit. Kat, anya itan ti kasasad na. Pilpilitan dananang kantatang na amapan agpakita iti doktor. Tapno mairesitaan da iti bitamina ko ma. Ngam di namot kayat. Kasta gayam. Ay, nainlabadagos kan ka ni Jenny. Dayta, tisang kaipagana kanyak. Ngam awan ka no sirbina. Gapo ta nagbalin lang abalbalay mo. Nupay kasta. Padaklan na ka no itinasayaan. Ti ipas ngay na nga anak yo. Darna. Katamom ka di. Makitak ang nagbalbaliwan ni Jenny. Saan na nakas idi anatangig ng agsasao. Managtagibasit launay idi ni Jenny. Gapo siguro at napintas. Pabainan na dagiti agarm kan kwa na apada na nakurapay. Asaan ka no nga isuda ti makatungpal iti ambisyon na iti biyag. Ti makasawa iti baknang. Tapno nasaliwanwan ti biyag nanto. Darna. Ngam na ita. Dakkel, ti pa nagbabawi na. Aklunin na tinaaramid na. Abiddo. Diretso ti awis mo ginom Saan na ba, Ali? Dito yung matrancho. Di mo kayat ije club? Dito yung talatan rancho. Ado timok hang pera ijay ababay. Uy, nagbalbaliw kan sa akin din Kano sigod apag gugusto mi ije club? Nang runa, nadagpasaklot kan ka. Idi da ita. Ngam sanitan. Tagisayangak itan dagitit itad ko akwarta ka dagiti babae. Sapay sabali ti dukuten da. Ay, wan nga rada. Nasasayat no dito itan nga agsyat. Sayang. Awan mo ti agluto iti pulutan tan. Tapi napanaw mo mo ni Jenny. Si kanti agluto iti pulutan ta. Anya? Ay, mala. Ay, agtuno akman nga rod iti karne. Amok nga do ti karne di taref. Mapana kita ije rancho, Jenny. Sarong karak ni Melvin. Ada ibilin mo? Awan, kan saan mon ada kamaten kanyak ni Melvin. Gapot adyak kayaten ti masaktan. Anyo? Ikarkarigat ang alipatan ni Melvin. Iti kasta, saan akon amakarik na iti sakit. Mala, inak nga ro din Kat kanom dagiti insangput ko aprutas. Tapara iti salunat mo. O anya, aginom ta? Adday nalak nga arak. Ngam, sagdudwa tala ang abote. Ngamin, agmoturak Santan nga ginom. Narigatan. Sa mga numadisgrasya ka pa'y. Nakuna ni Tata Andoy, akanayon ka kano ama ikulkulang. Kasla kano adda parikot mo. Di nakakano kayat nga sitgan, gaputa amangan, na makasi nga iti panagmaymaysam. Juan, diyak mo ti Aramidak. Pampanunutak kami ni Jenny. Oh, apay. Mariknam itan nga agayat kakinkwana? Kaslakastan. Nagsaya aton. Aguray ka. Ipakitakan ka tiladawan mi adwa. Oh, mabit lang. Takitaw, iti cellphone ko. Oh, atoy, kita ma. Oh. Kimutong. Kan, talaga masikog? One month. Apay, di mo kadikayat asarong karan? Kwa.
Kaya't ko pa iti agpanunot na imbag. Diyak kaya't agpakita kan kwa na. Asa anak asigurado itiriknak. So bagay ah. Ngamin, amangan numang namnamang ibanag ko. Ngamjak tumat lama aramid. Adadan ang masaktan. Una, Iso nga amirisak pa ana imbag tiriknak. Agyamanakken ka, adar na. Takanayon mo asarongkaran ni Jenny. wan, tata. Taggayem kami lakat nga rod. Gapo iti kinatangken ti ulo na. Kastan tinagbanagan na. Sana bali, tata. Mamati ak, adumteng to ti aldaw nga ibanag ni Melvin ni Jenny. Awan lat amukon. Baknang day ja alalaki. Pagan ano na ngay ti pamilya ti kaski ni Jenny. Di tayo latta maibaga ang tata. Ay, uray pa'y nasukir nga anak ni Jenny. Nga masyanak mahit itinagbanagan na. Katwa na, tata. Asino kumatinaganak ti saan ama si iti anak na. Nga oray subag nga inanak. Numabalain, kaya't kukumangay banag tinakasikugkan ko ana. Ang manyangay nga rod, aklunen milatan ti kasta agasat na. Tanya nga rod, ni Jenny amismo tinagaramid itigasat na. Tata, Lupay kasta, saan ko akaguran ni Melvin? No di kat idawdawat ka, asapay ko mata makasarakan iti babae at talaga akayat na. wan nga rod tata. Taka sila ang ti babae apagang angawan na. Wan nga rod, tata. Playboy at talaga dayjay, agayem ko. Sige. Mangan ka Jenny. Sa anak ang mga nanang. Kastam kadilatan, Jenny? Awan ganas ko ang mga tata. Ay, nga ka talaga. Agaramit ka iti basol mo? Ita, di ka mangan. Kasanon wag sakit ka, at ka di kwarta mapagpa-ospital mo. Ay, lakay. Di kan agungo. Ay na! No, jak lang makapagtapal, binitog kan, Jenny. Lakay. Ala, rumwar kami dito isilid mo, anak ko. Mangan ka pangaasim. No, di mo pa'y lakanan day ta inyag mi akanam. Talaga makaraman ka kanya, danga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.